Bienvenidos a mi canal Aula en Casa. No olvides suscribirte, darle like, comentar, compartir y activar la campanita. Estamos iniciando una nueva semana. Yo traigo muchas ganas de trabajar. Espero que tú también. Te voy a presentar a nuestra letra invitada de esta semana. Suena. ¿Escuchaste algún sonido que dije? No, ¿verdad? Porque esta letra se le conoce como la muda. Entonces, no tiene sonido. Suena. Y suena mayúscula y minúscula. Las voy a pegar en el pizarrón para que te vayas familiarizando con ellas. Acuérdate. Mayúscula, minúscula. Ahora vamos a formar nuestras sílabas. Pon mucha atención. ¿Cómo suena? Hasta que choquen, ¿eh? Me dices. ¿Cómo dice? Muy bien, porque como no suena, pero debe de ir en algunas palabras, entonces se lee enseguida la siguiente letrita. Muy bien. A ver, yo te voy a decir alguna palabra que empiece con pero con esta letra mudita, porque no todas las palabras empiezan con la letra mudita. Por ejemplo, si vas a decir helicóptero, empieza con la mudita. Cuando tus maestros, tus maestras te indiquen que es con la mudita, va a ser con esta, ya sea mayúscula o minúscula, pero la tienes que anotar cuando te lo indiquen. Vamos a formar otra sílaba. A ver, sonido. Hasta que choquen, ¿eh? Y, ¿cómo dice? Y, muy bien, la voy a pegar y te voy a decir yo una palabrita que empieza con esta sílaba, con la mudita y con la i. Higo. ¿Sí? ¿Has comido alguna vez un higón? Sí, ay, qué bueno, entonces ya los conoces. Muy bien. Vamos a formar otra sílaba. Listos y listas. ¿Cómo dice? Muy bien. ¿Verdad que está bien fácil? Por ejemplo, yo te voy a decir una palabrita que empieza con O, la sílaba O, pero con la mudita. Hoguera. Y si es un nombre propio, Hortensia. ¿Sí? Muy bien, lo estás pronunciando muy bien porque está bien fácil, ¿verdad? Listo, sonido. Muy bien, ¿cómo dice? Perfecto, la voy a pegar y yo te voy a decir una palabra que empieza con esta sílaba. Por ejemplo, hacha, la que utilizan en el campo, ¿verdad? Para cortar lo que sobra del maíz o para cortar los árboles que ya están viejitos, utilizan su hacha las personas. Y te voy a presentar una última sílaba. Listos, sonido. ¿Cómo dice? Muy bien. Una palabra que empiece con este sonido, con esta sílaba, ya la vimos en la lectura de Rino, cuando salía humo, ¿verdad? De la juguetería. ¿Sí? Y son todas nuestras sílabas con minúscula. A ver, las leemos. Primero el sonido. Muy bien. Y Y esta es la minúscula. Ahora le voy a ir colocando la mayúscula para que tú me digas cómo dice. Muy bien. I, O, A, U. ¿No se te va a olvidar? Muy bien. Toma tu cuaderno. Vamos a escribir la fecha.
¿Qué día es hoy si ayer fue domingo? Lunes, muy bien. Vamos a escribir lunes. Acuérdate que la mayúscula va con color rojo. Seguimos. Lunes. Y yo te pregunto, si ayer estuvimos a 9, hoy a cómo estamos. A 10, muy bien. Dejas tu espacio y escribimos el número 10. Ya lo sabes hacer, ¿verdad? Ya también en tu escuelita te lo enseñaron. Lunes 10. Seguimos de enero. Eso está muy fácil, ¿verdad? Del 2022. 2022. Debes de terminar casi igual junto conmigo porque ya todas estas letritas las conoces. ¿Ya terminaste? A ver cuántos faltan. Ya la mayoría tiene su manita arriba. Muy bien, muy bien. No se distraigan para que terminen pronto. Todos han terminado. Toma el material como el que aparece en tu pantalla y pégalo en tu cuaderno. Este ejercicio ya lo hemos realizado en otras ocasiones, pero ahora nos toca con la letra que no tiene sonido. A ver, vamos a formar nuestras sílabas E, I, O, A, U, dependiendo de la vocal que tengamos aquí. Dice, muy bien. Lo tenemos que escribir con la letra que no suena. La letra que no suena, acuérdate, es un palito y un puentecito. Y la letra E va al tamaño del puentecito. ¿Ya te quedó así? Muy bien. Con la siguiente vamos. I. Perfecto. Con la letra mudita, la que no suena, acuérdate, es mudita. Leemos. ¡Oh! Muy bien. Y algunos se están adelantando. Eso es lo que tienen que hacer. ¡Oh! Seguimos con la otra sílaba. A. Muy bien. A. Las vocales van al tamaño del puentecito, ¿eh? Y por último, U. Perfecto. U. Vamos a leer nuestras sílabas. Primero tú y luego yo. E. I. Muy bien. O. A. U. Te recuerdo que la coloreada la dejes para el final de la clase. Toma la hojita como la que aparece en la pantalla y pégala en tu cuaderno. En este material vamos a escribir los nombres de los dibujitos. Yo lo voy a hacer aquí en el pizarrón para que alcances a comparar si lo hiciste correctamente. Tú lo vas a escribir adentro de cada rectangulito. La sílaba que estamos estudiando, E, I, O, A, U, con esta letrita muda que no suena, la vamos a hacer con rojo. Todo lo demás lo hacemos con nuestro lápiz. Te digo, esta es una hoja, hueso, helado, hamburguesa y hielos. Vamos a ver. Escriben aquí adentro hoja, empezando con la mudita. A ver, hoja. Y ahora con tu lapicito, ja, la del cansado, acuérdate. Apenas la vimos la semana pasada, ¿verdad? Hoja. ¿Ya te quedó así? Muy bien. El siguiente dibujito es un hueso. A ver, escribe hueso con la mudita. Acuérdate. Es nuestra letra que estamos estudiando. Hueso. Cambiamos a nuestro lapicito. Hueso.
So. ¿Ya te quedó así? Muy bien. El siguiente dibujito es un helado. La sílaba E con la mudita va con rojo, acuérdate. Cambiamos al lapicito. Helado. Muy bien, ya muchos tienen aquí su manita arriba. Muy bien. El siguiente dibujito es una hamburguesa. Ahora sí, vas a hacer tu letra un poco más pequeñita para escribir aquí hamburguesa. Empieza con la mudita. Empezamos. Con la mudita, acuérdate. Con la del que asusta. Que también lleva una letrita en medio y que no suena, acuérdate. Así te quedó. Hamburguesa. Aquí debe de llevar su bastoncito. Muy bien. Es una palabra larga, pero todas las letras ya las conoces, ya no hay ningún problema. Bien, muy bien. Y vamos con el último dibujito. Son unos hielos. Hielos se empieza con la mudita. Escribimos I con la mudita, los. ¿Ya te quedó así? Muy bien. Ahora compara si lo hiciste correctamente, que no te haya faltado alguna letra, porque si te faltó, es el momento en que puedes tú corregir para que quede escrita correctamente. Y leemos hoja, hueso, helado, hamburguesa, hielos. Empieza con la mudita, nada más cosa de que pongas atención cuando te dicten, y si te dicen con la que no suena con la mudita, ya sabes que es esta. Esta es minúscula y esta mayúscula y esta es la minúscula. Pon atención a tu pantalla. Vamos a repasar los sonidos. Pup, pup, pup. De no. Tut, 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 tut. La muda. En la caja de descripción aquí abajo del video vas a encontrar esta lecturita para que te la tomen en tu casa. Deja en los comentarios el emoji de un huevo. No olvides suscribirte, darle like, comentar, compartir y activar la campanita. ¡Adiós!